מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף מ"ח עמוד ב'. לאמיר הייבן דף מ"ח עמוד א' די לעצטע שורה. תנו רבנן, לאמיר דא ברענגען א ברייתא. מען האט דא גערעדט פון יפת תואר, לאמיר נאכאמאל אביסל ארומרעדן פון דעם נושא. אין פסוק שטייט ובכתה את אביה ואת אמה. די תורה זאגט אונז דו האסט יעצט גענומען אזא סארט פרוי, והסירה את שמלת שביה מעליה, וישבה בביתך, ובכתה את אביה ואת אמה. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, ס'איז דא באמת א מחלוקת, וואס מיינט דאס ובכתה את אביה ואת אמה? איז רבי אליעזר אומר רבי אליעזר זאגט אביה אביה ממש, אמה אמה ממש. מ'רעדט דא טאקע זי גייט באוויינען איר טאטע, זי גייט באוויינען איר מאמע. מ'האט זי יעצט אוועקגענומען דא אין די מלחמה, מ'האט זי געכאפט, און דער איד גייט יעצט וואוינען מיט זי. איז פאר דעם זי איז אוודאי טרויעריג אויפן מצב, און דורך דעם וויינט זי אויף איר טאטע און מאמע. אבער די ראשונים זאגן עס ליגט אין דעם אסאך מער, נישט פשט אז די תורה האט געוואלט מאכן זיכער אז די פרוי זאל ממש וועלן אנטלויפן פון דיך, און די שידוך זאל נישט געשען, און דא איז די תורה פרובירט צו מאכן די maximum אז זאכן זאלן נישט צוזאמקומען אז דער סאלדאט מיט זי זאלן גיין וואוינען צוזאמען. זאגט ער פארקערט, זאלסטו וויסן די תורה געוואלט מאכן זיכער אז די דו נעמסט זי שוין און איך בין דיר מתיר זי מעגסט זי נעמען, אבער כאטשיג זאל דא זיין א chance אז מען זאל קענען האבן א ערליכע שטוב צוזאמען. איז פאר דעם, זי דארף דא ארויסברענגען אין זיך, זי דארף אנערקענען, יא זי האט פארלוירן איר טאטע, יא זי האט פארלוירן איר מאמע, אבער דורך דעם וואס זי וויינט עס אויס, מאכט זי שלום מיטן מצב, און אויף איינמאל פארשטייט זי okay, זאכן טוישן זיך, ס'איז גארנישט אזוי געפערליך, און מ'קען יעצט וואוינען, מ'קען אננעמען א נייע לעבן. איז פאר דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן ובכתה את אביה ואת אמה, נישט דיך אפצורעדן, נישט צו מאכן זיכער דאס געשעט נישט, נאר פארקערט אז ווען ענק וואוינען צוזאמען, זאל כאטשיג זיין דא עפעס א שיינע לעבן צוזאמען, זאלן ענק טאקע קענען וואוינען צוזאמען. רבי עקיבא אומר רבי עקיבא זאגט די זעלבע געדאנק נאר אביסל אנדערש, אביה ואמה זו עבודת כוכבים, אז מען רעדט וואס זי גייט דא באוויינען די עבודת כוכבים וואס זי האט פארלוירן, וכן הוא אומר אזוי שטייט אויך טאקע אין פסוק אין ירמיה, אומרים לעץ אבי אתה ולאבן את ילדתני. זעה איך אויך די זעלבע געדאנק אז עבודה זרה קען ווערן אנגערופן א טאטע צו א מאמע, אבער די געדאנק איז ווייטער די זעלבע זאך, אז זי זי האט זיך צוגעוואוינט פון איר שטוב ס'דא עבודה זרות און די וועג ווי זי איז אויפגעוואקסן ביז אהער, יעצט קומט די אידישע סאלדאט און ער נעמט זי, זאלסטו וויסן, כדי זי זאל זיך פילן אביסל בעסער ביי דיר, זאל זי טאקע פארגעסן וואס ס'איז געווען, זאל שלום מאכן מיטן מצב, יא ס'איז מער נישט דא קיין עבודה זרות, יא מיין lifestyle וואס איז געווען ביז יעצט גייט זיך יעצט טוישן, אבער דורך דעם וואס זי קען זיך אויסוויינען, דורך דעם וואס זי קען זיך אויסגעבן, קען זי שלום מאכן מיטן מצב, און שפעטער קען זי וואוינען מיט דעם אידישן סאלדאט. יעצט אויף ווי לאנג דארף מען ווארטן? זאגט מיר די תורה ירח ימים. איז די שאלה איז וואס מיינט ירח ימים? איז אויף דעם זאגט תנא קמא ירח איז שלושים יום, ווארט דרייסיג טעג, די ערשטע דרייסיג טעג יא זי וועט זיך אויסוויינען, זי וועט שלום מאכן מיטן מצב, און שפעטער קענסטו גיין וואוינען מיט זי. רבי שמעון בן אלעזר אומר רבי שמעון בן אלעזר זאגט ניין, תשעים יום, מען דארף דא ווארטן ניינציג טעג. פארוואס? ווייל ער זאגט יעדעס ווארט וואס די תורה זאגט אונז, לייג מיר צו ווי לאנג איך דארף ווארטן, און פון דעם זאלסטו וויסן אזוי, ירח, דאס איז שלושים, ימים איז נאכמאל שלושים, ואחר כן, זאגט נישט די תורה גלייך, נאר ואחר כן, אה ווי לאנג, איז נאכמאל שלושים, פאר דעם האסטו דרייסיג, דרייסיג מיט דרייסיג, זאלסטו וויסן ערשט וועסטו מוזן ווארטן ניינציג טעג, און שפעטער ואחר כן תבוא אליה, שפעטער קענסטו גיין וואוינען מיט זי. מתקיף לה רבינא, נאך פרעגט רבינא, אויב גייסטו מיר טייטשן דא יעדע ווארט, איז אויב אזוי אימא זאג אזוי, ירח איז שלושים, ימים איז נאכמאל שלושים, ואחר כן כי הני, אפשר ואחר כן מיינט די תורה צו זאגן זאלסט וויסן, נאכדעם וואס דו האסט שוין יעצט געווארט זעכציג טעג פאר ירח און פאר ימים, אפשר ואחר כן און שפעטער דארף זיין נאכמאל אזוי כן, אזוי ווי די פריערדיגע זעכציג טעג, און פאר דעם זאלסטו ווארטן נאכמאל זעכציג טעג, און פאר דעם זאלסטו וויסן באמת דארף איך ווארטן 120 טעג. און אויף דעם ענטפערט די גמרא קשיא, איך הער, דאס איז נישט קיין אפפרעג, ס'איז okay, איך הער ווי דו זאגסט. דאס האבן שוין עטליכע מאל דערמאנט, ווען די גמרא זאגט אונז די ווארט קשיא מיינט צו זאגן okay, איך הער, דארף מען קלערן וואס דו הערסט, וואס דו זאגסט דא, ס'פרעגט נישט אפ, ס'איז נישט קיין ראיה, okay, איך הער, קשיא. יעצט גייען מיר צוריק צו אונזערע עבד. אונז האבן דאך געזאגט ביז אהער, עבד כנעני, איך וויל אים מאכן צו עבד כנעני, איז בעצם נעם איך דעם גוי, איך קויף אים, איך גיי אים געבן מילה, איך לייג אים אריין אין א מקווה, און דורך דעם ווערט ער יעצט א עבד כנעני. מיט דעם וואס ער ווערט מיין עבד כנעני, איז ער יעצט מחיוב צו האלטן מצוות, אזוי ווי א פרוי על כל פנים. און פאר דעם זאלסטו וויסן, דו קענסט ארבעטן מיט אים, קענסט מאכן מיט אים וואס דו ווילסט, נאר דורך דעם וואס דו קומסט אים שפעטער משחרר זיין, דעמאלס גייט ער זיך נאכאמאל טובל'ען, און שפעטער דעמאלס וועט ער ווערן א ערליכע איד. און די שאלה איז, קען איך האלטן אזא סארט מענטש אנע די ערשטע טבילה? אנע די ערשטע process וואס איך וויל אים מאכן יעצט צו עבד כנעני, קען איך אים נעמען בכלל אלס עבד צו נישט? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן. באמת זאלסטו וויסן, מדיני תורה מקיימין עבדים שאינם מלין שאינם מלין דברי רבי ישמעאל. רבי ישמעאל האט געהאלטן זאלסטו וויסן, באמת מדיני התורה, לאמיר זאגן פאר עפעס א סיבה, דעם עבד, ער וויל זיך נישט מל'ן, ער וויל זיך נישט טובל'ן, ער וויל נישט אנהייבן די גאנצע process ווערן א עבד כנעני. זאגט רבי ישמעאל באמת מדיני התורה נישט קיין שום פראבלעם, קענסטו מיר נעמען אלס עבד אזוי אויכעט. רבי עקיבא אומר רבי עקיבא זאגט ניין. אין מקיימין, זאלסטו וויסן, מען קען נישט האלטן אזא סארט מענטש ביי זיך אין שטוב. און אמר ליה רבי ישמעאל, זאגט רבי ישמעאל, דו ווייסט, איך וועל דיר ברענגען א ראיה, מען קען יא האלטן. זאגט ער אזוי, ווייל מען קוקט אין פסוק, די פסוק זאגט אונז, הרי אומר, וינפש בן אמתך, בן אמתך. די פסוק רעדט דארטן, און ווי מיר באלד אויפווייזן, אז מען רעדט דארטן פון איינער וואס איז נישט גע'מל'ט, א עבד וואס איז נישט גע'מל'ט. און אויף דעם זאגט רבי ישמעאל אז די תורה זאגט אונז דארטן, מען דארף האלטן שבת, און נישט צו זאגן אז דער מענטש וואס איז נישט גע'מל'ט, דאס הייסט דער גוי, דער עבד וואס איז נישט גע'מל'ט אז ער אליינס דארף האלטן שבת, אבער אוודאי דו דארפסט אכטונג געבן אז ער מאכט נישט קיין מלאכות פאר דיך, די געוויסע זאכן וואס דו דארפסט אכטונג געבן, ביי דיר אין שטוב זאל נישט ווערן מאכן קיין מלאכות, איי ער איז א גוי, ניין ניין ניין, ער טאר גארנישט טון פאר דיך, און פאר דעם שטייט אין פסוק וינפש בן אמתך. נו, ווי קען זיין די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, דו באלעבאס, דו איד, דו האסט אזא סארט עבד וואס איז נישט גע'מל'ט, געב אכטונג ווי אזוי מען טוט דא מיט שבת. וואס הייסט? איך האב געמיינט ס'איז בכלל נישט דא אזא סארט מענטש. ווי דו רבי עקיבא זאגסט דאך, מען קען בכלל נישט האלטן אזא סארט עבד. איז פארוואס זאגט מיר די תורה וינפש בן אמתך? און פאר דעם זאגט רבי ישמעאל, זעסט דאך ראיה די תורה אליינס דערמאנט מיר אז ס'איז דא אזא סארט מענטש, און אויף דעם מענטש זאגט מיר די תורה געב אכטונג לגבי שבת, זעסטו דאך די תורה האט מסכים געווען דו מעגסט האלטן אזא סארט מענטש, נאר גראדע ווען עס קומט צו שבת עסטו מוזן אכטונג געבן. זאגט רבי ישמעאל זעסטו א ראיה צו מיך, אז אזא סארט מענטש, א עבד וואס איז נישט גע'מל'ט, דאס הייסט איך קען מיר יעצט נישט רופן די עבד כנעני, זאלסטו וויסן איך מעג האלטן אזא סארט מענטש. אמר ליה, זאגט רבי עקיבא, ניין, איך הער, דו פרעגסט טאקע דא פון א פסוק, און לכאו' דאס איז דיין ראיה, אבער זאלסטו וויסן איך קען דיר זאגן, בלוקח עבד בין השמשות ולא הספיק למולו הכתוב מדבר. זאגט רבי עקיבא זאלסטו וויסן די פסוק, אה, דא רעדט מען די תורה ווארנט דיך אן, ס'קען אמאל זיין דו האסט געהאט אזא עבד, דו ווייסט פארוואס דו ביסט צוגעקומען צו אזא עבד? ווייל נארמאל מעגסט דיך נישט האלטן אזא סארט מענטש, נאר ס'קען זיין דו האסט אים גלייך געקויפט בין השמשות, און היות דו האסט אים געקויפט ממש לגבי בין השמשות, קומט דאך אויס וואס, יעצט גיי איך מל'ען, ס'נישטא גענוג צייט, מ'דארף ווארטן, דארף אדורכגיין די גאנצע process, איז פאר דעם פיין, קען זיין איין שבת האסטו אים ביי דיך. פיין, די איין שבת מיינסטו קענסטו עפעס טון וואס דו ווילסט? תירוץ איז ניין, מ'דארף אכטונג געבן, און פאר דעם רעדט די תורה. אבער צו ברענגען א ראיה פון דעם, אזוי טענה'ט רבי עקיבא, צו ברענגען א ראיה דיר רבי ישמעאל וואס דו ווילסט דא ברענגען, אויב מען מעג האלטן לכתחילה אזא גוי איז נישט קיין שום פראבלעם ס'דא אזא מושג, זאג איך דיר ניין, פון דעם פסוק, פון דא גייען מיר נישט ברענגען קיין ראיות. נאר די גמרא טענה'ט, דכולי עלמא מיהת וינפש בן אמתך בעבד ערל כתיב. דאס הייסט קיינער קריגט זיך נישט, סיי רבי ישמעאל סיי רבי עקיבא, ביידע האבן מסכים געווען מען רעדט דא פון א פסוק וואס די תורה זאגט מיר לגבי שבת זאלסטו אכטונג געבן, רעדט מען דא פון א ערל, רעדט מען דא פון א עבד וואס איז נישט געווארן גע'מל'ט. און אויף דעם וויל איך דיר בכלל פרעגן, מאי משמע ווי זעסטו דאס דא אין פסוק? און אויף דעם זאגט די גמרא דתניא, לאמיר דא ברענגען נאך א ברייתא. די ברייתא ברענגט א פסוק, וינפש בן אמתך, אונזערע פסוק. און בעבד ערל הכתוב מדבר זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן אין פסוק רעדט מען דא פון עבד ערל. אתה אומר בעבד ערל, דו זאגסט מיר מ'רעדט פון א עבד ערל, או אינו אלא בעבד מהול, ווער זאגט אפשר רעדט מען דא פון א עבד מהול? און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, יא, אבער קוקסט דא אנדערע פסוקים, ווייל כשהוא אומר ווען די תורה זאגט אונז למען ינוח עבדך ואמתך כמוך, וואס די תורה ווארנט מיר אן זאלסטו וויסן, אז דו בעלים, דו האסט אחריות אויף דיך צו מאכן זיכער אז דיין עבד, וואס הגם באמת ער איז אויך מחיוב צו האלטן שבת, פארוואס ווייל ער איז א עבד וואס האט זיך גע'מל'ט, ער איז א עבד כנעני, ווי מיר ווייסן נאך ער איז מחיוב במצוות אזוי ווי א פרוי, און באמת האט ער אליינס אויך א חיוב צו האלטן מצוות, אבער דאך זאלסטו וויסן דו באלעבאס, דו דארפסט ווייטער אכטונג געבן אויף אים אויכעט. און פאר דעם זעה איך דאך הרי עבד מהול אמור, רעדט מען דאך שוין דארטן פון א עבד מהול, ווי די תורה זאגט מיר יא איך ווייס דער מענטש איז א עבד באמת אויף זיך אליינס מטעם עצמו האט ער שוין א דין שבת א דין שבת ווייל ער דארף האלטן שבת אזוי ווי א פרוי דאס הייסט האט אלע דינים ווי א פרוי נאך אלץ האסטו אויף זיך אחריות אלס באלעבאס אויף אים מאך זיכער אז אלעס קלאפט טאקע און דאס קען זיך דאך נאר רעדן פון אזא סארט מענטש וואס איז טאקע עבד כנעני איז טאקע מהול ווייל נאר ער איז מחיוב צו האלטן שבת מה שאין כן ווען ער איז נישט קיין מהול ער איז סתם עפעס א גוי וואס ער קען דען האלטן שבת? ער איז עפעס מחיוב צו האלטן שבת? ער מעג עפעס האלטן שבת? אוודאי נישט. און ממילא מוז דאך זיין. הא מה אני מקיים וינפש בן אמתך, אלא מאי ווען די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן וינפש בן אמתך, פון וואס רעד איך דארטן בעבד ערל, רעד איך דארטן פון א עבד ערל, און זאלסטו וויסן, א עבד ערל זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ביי אים דארף מען אויך אכטונג געבן, נישט אז ער זאל האלטן שבת ווייל ער אליינס דארף דאך נישט האלטן שבת, נאר דו דארפסט אכטונג געבן וואס דו טוסט מיט אים, ער טאר נישט ארבעטן פאר דיך, און געוויסע דינים וואס דו דארפסט מורא'דיג שטארק אכטונג געבן, זאלסט נישט מיינען ער איז א גוי ער קען מאכן פאר מיך וואס איך וויל, ניין, וינפש בן אמתך. יעצט די גמרא גייט ווייטער, און די גמרא זאגט והגר, למעשה אין דעם פסוק שטייט אויכעט והגר, דאס איז די סוף פונעם פסוק, וינפש בן אמתך והגר, און אויף דעם זאגט די גמרא זה גר תושב, דא רעדט מען פון א גר תושב. עס איז אינטערעסאנט צו באמערקן וואס מיינט א גר תושב. איז רש"י זאגט, לאמיר גיין מיט די רש"י גאנץ אויבן, רש"י זאגט, שקיבל עליו שלא לעבוד עבודת כוכבים, גענומען אויף זיך נישט צו דינען עבודה זרות, ואוכל נבילות אבער מעג עסן נבילות, ויזהר הכתוב על השבת, זאלסטו וויסן אויף שבת אבער דארף ער אכטונג געבן, דמחלל את השבת כעובד עבודת כוכבים, ווייל דער וואס איז מחלל שבת איז דאס אזוי ווי ער דינט עבודה זרה, און עבודה זרה דינען דאס טאר ער דאך נישט. און פון דעם זאלסטו וויסן, דער גר תושב, וואס איז באמת א גוי, נאר ער וואוינט דא צווישן כלל ישראל, ער האט זיך אונטערגענומען זאלסטו וויסן, איך גיי זיך אויפפירן ווי א ערליכער גוי, איך גיי טון די ז' מצוות בני נח, איך גיי טון געוויסע זאכן, געוויסע תנאים וואס איז דא, איינע פון די תנאים איז זאל זיין בית דין, זאל זיין יובל, על כל פנים דאס איז א גאנצע שמועס פאר זיך אליינס וואס דאס מיינט די גר תושב, אבער לפי רש"י איז משמע די גר תושב, ער אליינס דארף אכטונג געבן אויף שבת אויכעט. אנדערע ראשונים זאגן דאס קען דאך נישט זיין ער איז א נארמאלע גוי, יא אוודאי האט זיך מקבל געווען געוויסע זאכן, גייט זיך אויפפירן ווי עס דארף צו זיין, געוויסע תנאים, אבער צו זאגן אז ער איז מחיוב צו האלטן שבת, אסאך ראשונים קריגן זיך מיט רש"י און זיי האבן געהאלטן ניין אז נישט. איז אתה אומר זה גר תושב, דו זאגסט מיר אז די תורה דא ווארנט ווייטער אן לגבי דעם גר תושב, או אינו אלא גר צדק, אפשר רעדט מען פון א גוי וואס איז טאקע געווארן א איד? אויף דעם זאגט די גמרא כשהוא אומר וגרך אשר בשעריך, למעשה איז דא נאך א פסוק, תורה זאגט אונז וגרך אשר בשעריך, הרי גר צדק אמור, איז הא מה אני מקיים והגר, איז פארוואס זאגט מיר די תורה והגר? אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן זה גר תושב, און ווייטער, דו זאלסט קענען מאכן מיטן גר תושב וואס דו ווילסט, ווייל דיין חשבון איז ער איז דאך א גוי, וואס האסט מיך איינגעלייגט, דער קען מאכן פאר מיך וואס ער וויל, על כל פנים ווי די ראשונים, אז אוודאי ער אליינס האלט דאך נישט שבת, אבער זוי, ניין ניין ס'איז גארנישט אזא הפקר וועלט, מ'דארף אכטונג געבן, ס'איז שבת, וואס מ'מעג יא מאכן וואס מ'טאר נישט מאכן, דארף מען גאר שטארק אכטונג געבן. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רבי יהושע בן לוי, זאגט רבי יהושע בן לוי, הלוקח עבד מן העובד כוכבים, א איד קויפט זיך יעצט א עבד, א גוי'שע עבד, ולא רצה למול, און דער גוי זאגט מיר, דער עבד זאגט, איך וויל זיך נישט גיין מל'ן, איך פארשטיי ביי ענק אידן וואס איז א זאך ווי עבד כנעני, מען דארף זיך מל'ן און מען דארף זיך האבן א טבילה, און שפעטער ווער איך עבד כנעני, מחויב במצוות ווי א פרוי, שפעטער גיי איך ווערן א געהעריג איד, לאז מיך אפ, איך בין נישט אינטערעסירט אין די גאנצע געשעפט. איז למעשה אונז האבן פריער געהאט שיטת רבי ישמעאל, וואס לכאורה רבי ישמעאל קלאר געזאגט, יא ס'נישט קיין שום פראבלעם מען קען דאס האבן. אבער למעשה דער רבי ישמעאל איז נאר געווען מיט דיני תורה. וויאזוי למעשה האט מען זיך געפירט? וואס האבן חכמים יא צוגעלאזט וואס נישט? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר רבי יהושע בן לוי, אז הלוקח עבד מן עבודת מן העובד כוכבים ולא רצה למול, און ער וויל זיך נישט גיין מל'ן, זאלסט וויסן מגלגל עמו עדי ב' חודש, מען געבט פארן איד, דו האסט יעצט געקויפט דעם עבד, פיין, 12 חדשים געב איך דיר, קענסט ארבעטן אויף אים, קענסט אים ווייזן מצוות, קענסט אים ווייזן מעשים טובים, קענסט אים ווייזן א אידישקייט, קענסט אים ווייזן ווי א אידישע שטוב פירט זיך, געב אים אביסל די געשמאק אין דעם, ווייז אים די שיינקייט, ווייז אים די מורא'דיגע שטאלצקייט וואס כלל ישראל האט, און ער וועט זיך דורכדעם וועלן מיטקומען, און פאר דעם, שפעטער איז good chance ער וועט זיך טאקע וועלן מל'ן, טובל'ן און eventually ווערן טאקע א איד. אבער זאלסט וויסן לא מל, אבער אויב נאך 12 חדשים, ער האלט זיך ביי זיינס, ער איז גארנישט אינטערעסירט, חוזר ומוכרו לעובד כוכבים, דעמאלטס דארפסטו אים צוריק פארקויפן, ווייל האלטן אזא סארט מענטש ביי זיך אין שטוב, דאס איז נישט א זאך וואס מען טאר טון. פארוואס? ווייל חכמים האבן מורא געהאט, אז ווען דו האסט א מענטש וואס דרייט זיך ביי דיך אין שטוב, און באמת וואלט ער זיך געדארפט אויפפירן אידיש, און ער פירט זיך נישט אויף ווי עס דארף צו זיין, זאלסטו וויסן, ס'טויגט נישט די מעשה ווי דו וועסט דיך לערנען פון אים, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דו האסט דאך אזוי לאנג געארבעט אויף אים, פרובירסט און זעסט ס'גייט, וועסט דיך לערנען פון אים, פאר דעם זאלסטו נישט טון אזא סארט זאך. דערציילט די גמרא אז אמרוה רבנן קמיה דרב פפא, כמאן, ווי וועמען גייט די ברייתא, די ברייתא זאגט מיר זאלסטו וויסן 12 חדשים דאס געב איך דיר, אבער שפעטער דארפסטו פטור ווערן פון אים. וויל די גמרא זאגן לכאו' דלא כרבי עקיבא, דאס איז נישט ווי רבי עקיבא. די רבי עקיבא, דאס הייסט רבי עקיבא האט דאך פריער געזאגט זאלסטו וויסן, מען טאר אים נישט האלטן, און רש"י זאגט אפילו איין טאג, האט רבי עקיבא געזאגט ניין, טארסט נישט האלטן אזא סארט עבד, ער וויל זיך נישט מל'ן, ווער פטור פון אים? אבער דא זאג איך ניין, איך האב 12 חדשים, וויל די גמרא זאגן לכאורה מיט מיט רבי עקיבא קלאפט עס נישט. יעצט רבי ישמעאל וואס האט פריער געזאגט לכאורה יא עס איז פיין קענסט אים האלטן לעולם ועד, קען איך זאגן ניין באמת די ברייתא קלאפט אויך מיט רבי ישמעאל, ווייל רבי ישמעאל גערעדט מיט דיני תורה. פון אויבן אויף, מן התורה אליינס איז עס נישט קיין שום פראבלעם, נאר גראדע רבנים האבן נישט געוואלט זאל טון אזא סארט זאך, געבט מען דיך 12 חדשים. אבער רבי עקיבא לכאורה וואס ער זאגט, ניין מען קען נישט האלטן אזא מענטש אינגאנצן נישט, איז לכאורה זיך חולק אויף די ברייתא. ווייל רבי עקיבא זאגט לכאורה אז ניין, האלט אים בכלל נישט, ער וויל זיך נישט מל'ן, לאז אפ, פארשיק אים, נישט דא אזא זאך, און לכאורה דא די ברייתא זאגט מיר כ'האב 12 חדשים, וויל די גמרא זאגן לכאורה אז כמאן, אז דאס איז דלא כרבי עקיבא, דאי רבי עקיבא הא אמר אין מקיימין. אמר להו רב פפא, זאגט רב פפא צו תלמידים וואס זיי האבן געוואלט זאגן אה דאס איז נישט רבי עקיבא, זאגט ער ניין, זאגט רב פפא, אפילו תימא רבי עקיבא לעולם קען עס יא זיין ווי רבי עקיבא, הני מילי היכא דלא פסקה ליה מילתיה, אבער אבל היכא דפסקה ליה מילתיה פסקה. זאגט ער אזוי, דו ווייסט ווען רבי עקיבא האט געזאגט מען דארף פטור ווערן פון אזא סארט מענטש וויל זיך נישט מל'ן, כ'וויל גארנישט הערן אפילו יום אחד, ווער פטור פון אים. דאס איז דווקא ווען דו קויפסט א עבד און גלייך ער איז נישט אינטערעסירט, ער זאגט דיך איך בין נישט אינטערעסירט, לאז מיך אפ מיט דעם גאנצן געשעפט. אין אזא פאל דו ווייסט קלאר מיט דעם קום איך נישט אן, שיק אים, לאז אפ אים, נעם אים נישט. דא ווען די ברייתא זאגט מיר איך האב 12 חדשים, אה, רעדט מען אזא סארט פאל. דער עבד האט געזאגט יא אוודאי איך וועל מאכן איך וועל פרובירן אוודאי יא איך וועל זיך מל'ן איך וועל זיך צושטעלן. למעשה ס'גייט אדורך אביסל צייט און איך זעה דער שטעלט זיך נישט צו. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, היות דער מענטש באמת, ער האט געזאגט ער גייט עס טון, נאר האט אויפגעהערט, דאס הייסט, יעצט ער שטעלט זיך אקעגן, געב איך דיר 12 חדשים. אין אזא פאל קען זיין אפילו רבי עקיבא איז אויך מסכים, יא, ער האט געזאגט און האט געטון לכתחילה נאר יעצט האט אויפגעגעבן, געב אים 12 חדשים, אפשר קענסטו אים צוריקברענגען, אפשר קענסטו טאקע פועל'ן ביי אים, און טאמער נישט דעמאלטס וועסטו אים פארשיקן. און מילא צו זאגן די ברייתא קלאפט נישט ווי רבי עקיבא, קען איך דיר זאגן לעולם ס'קלאפט יא ווי רבי עקיבא. אמר רב כהנא, דערציילט רב כהנא, אז אמריתה לשמעתא קמיה דרב זביד מנהרדעא. כ'האב דאס פארגעזאגט פאר רב זביד מנהרדעא, אז די ברייתא באמת קען אויך גיין ווי רבי עקיבא. אמר לי האט רב זביד מיר געזאגט, אי הכי, וואס, כי אמר ליה רבי עקיבא בלוקח עבד בין השמשות, לכאורה אונז האבן פריער געהאט א פראבלעם מיט א פסוק. די פסוק האט אונז געזאגט וינפש בן אמתך, האבן מיר געזאגט אה, ווי קען זיין לפי רבי עקיבא וואס? שבת? ווי קען זיין בכלל א מענטש וואס נישט א ערל, הייסט א מענטש וואס איז א ערל, א עבד וואס איז א ערל, אז בכלל זאל זיך דרייען דא? אלא מאי האט רבי ישמעאל געוואלט ברענגען א ראיה פון דא, אה, זעהסט דאך דא אזא מושג ווי א ערל, מען קען אים האלטן. האט רבי עקיבא געזאגט, ניין, די פסוק רעדט טאקע, נאר גראדע ווייל, דו ווייסט פארוואס ער ערל? ווייל איך האב אים געקויפט ממש פאר בין השמשות, היות עס איז געווען ממש פאר בין השמשות נישט געווען גענוג צייט צו אים צו גיין מל'ן, און פארדעם האט זיך געמאכט אז ער זאל זיין ביי מיך אויף שבת, זאגט מיר די תורה וינפש בן אמתך. פיין, אבער אין נארמאלע פאל נישט דא אזא סארט זאך. פרעגט רבי זביד, אויב זאגסטו מיר לפי רבי עקיבא איז אויך דא אזא מושג, פארוואס? ווייל די, באמת, ער האט געזאגט לכתחילה גייט זיך מל'ן, ער האט געזאגט יא איך גיי מאכן מצוות, ער האט געזאגט כ'גיי מיך צושטעלן, יעצט טוישט ער זיין mind, קען איך אים האלטן פאר נאך 12 חדשים? וואלט ער דאך געקענט ענטפערן, אה דו ווייסט פארוואס די תורה זאגט מיר וינפש בן אמתך? זייער פשוט! ווייל מען רעדט אין א פאל וואס יענער האט צוגעזאגט לכתחילה און שפעטער האט ער צוריקגעצויגן, בין איך אויך מסכים מען קען אים האלטן פאר 12 חדשים, און דא זאגט מען די תורה אין די 12 חדשים געב אכטונג לגבי שבת. אויב אזוי לישני ליה הא. פרעגט ער רב זביד וואלסט דאך געקענט רבי עקיבא ענטפערן דאס אויף דעם פסוק, און וואס ביסטו צוגעקומען זאגן אה מען האט אים פונקט יעצט גענומען פאר בין השמשות, נישט געווען גענוג צייט אים צו גיין מל'ן, אויף דעם זאגט די גמרא, אהא, דאס איז נישט א קשיא, חדא מתרי טעמי קאמר, באמת ביסט גערעכט טאקע, דאס איז א תירוץ, דאס איז א תירוץ, ווייל ער האט נישט גענוצט דעם תירוץ מיינט נישט אז די אנדערע איז פאלש, ביידע תירוצים זענען ריכטיג, זאלסט וויסן ס'איז ריכטיג, וואלסט אים גענומען בין השמשות, וואלסט נישט געדארפט גלייך מל'ן, האסט א שבת א ערל ביי דיך, אדער ס'איז אויך ריכטיג, לאז קען זיין ערל ביי דיך ווייל ס'גייט אדורך די 12 חדשים ווייל דו דארפסט אים צוריק convince ן. און לכאורה וואס ווערט דארט אנגענומען, און טאקע זייער פיין אלעס וואויל. די גמרא דערציילט נאך א זאך, שלח רבא משמיה דרבי אילעא, אז רבא האט איבערגעזאגט בשם רבי אילעא, וכל רבותא אמרי לי בשמו, און אלע אויך, אלע רבנים אלע גרויסע האבן געזאגט בשם רבי אילעא, אז איזהו עבד ערל שמותר לקיימו, ווי קען זיין אז איך האב א עבד וואס איז אן ערל, נישט גע'מל'ט, זאלסטו וויסן איך מעג אים האלטן, האט ער געזאגט, זה שלקחו רבו על מנת שלא למולו. נאך א מציאות איז דא, ווען איך זאל נעמען א עבד, איך קויף אים פון איינעם, און יענער זאגט מיר זאלסטו וויסן איך מאך דא א תנאי מכירה מיט דיך, דו קויפסט אים אויף איין תנאי ער גייט זיך נישט מל'ן, ער גייט זיך נישט טובל'ן, ער גייט נישט ווערן כעבד כנעני, און אויב יא, די גאנצע שטר מכירה אלעס איז בטל ומבוטל. קומט אויס וויבאלד עס איז א חלק פונעם תנאי אינעם שטר, אויב אזוי קען איך אים נישט גיין מל'ן. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דאס איז נאך א מציאות ווי עס קען זיין א ערל וואס זאל זיך דרייען ביי מיך. איז אויף דעם די גמרא זאגט אמרי רבנן קמיה דרב פפא, האבן די רבנים וואס האבן געזאגט געווען דארט פאר רב פפא האבן זיי געזאגט כמאן לכאו' וועם גייט די ברייתא, נאך עפעס א מציאות ווי עס קען זיין א ערל? זאגט די גמרא אה דלא כרבי עקיבא לכאו' ווייטער דלא כרבי עקיבא, ווייל דאי רבי עקיבא הא אמר אין מקיימין, רבי עקיבא האט דאך געזאגט א ערל קען איך נישט האלטן אפילו איין טאג מעגסטו נישט האלטן, און דא לכאו' איז משמע איך קען אים האלטן לעולם ועד ווען ס'איז געווען א חלק פון די מכירה, אזוי האט מען לכתחילה אפגעמאכט, קען ער בלייבן אזוי לעולם ועד, און לכאו' דאס קלאפט נישט מיט רבי עקיבא. אבער אמר להו רב פפא האט רב פפא געזאגט צו זיי ניין אפילו תימא רבי עקיבא, לעולם קען עס יא זיין ווי רבי עקיבא, ווייל הני מילי היכא דלא איתנהו בהדיה, ווען האט רבי עקיבא געזאגט זאלסטו וויסן, דער גוי וויל זיך נישט מל'ען, דו ווילסט אים האלטן, ניין פארשיק אים, דאס איז נאר ווען עס איז נישט געווען א חלק פון די תנאי בשעת ווען מען האט עס פארקויפט, אבער אויב עס איז געווען א חלק אבל היכא דאיתנהו איתנהו, אבער אויב עס איז געווען א חלק פונעם תנאי, מען האט אפגעמאכט געוויס בשעת מעשה, דעמאלטס קען זיין רבי עקיבא איז יא מסכים, און די סיבה קען זיין זייער פשוט, קען זיין די גאנצע גזירה פארוואס חכמים האבן געמאכט, נעם נישט אזא מענטש צו דיך אין שטוב, אזוי האט עס רבי עקיבא פארשטאנען, קען זיין איז דווקא אין א פאל וואס איך קויף דא א עבד, און מיין פלאן איז צו האבן א עבד כנעני, און אויף איינמאל זעה איך די עבד כנעני פירט זיך נישט אויף ווי עס דארף צו זיין ער איז ערל, זאג איך רבי דו גייסט זיך לערנען פון אים, פארשיק אים. אויב אבער לכתחילה ווייסטו איך נעם דא א גוי אריין אין שטוב, ער גייט זיך נישט מל'ען, ער גייט נישט ווערן קיין עבד כנעני, ער גייט גארנישט טון, א חלק פון די שטר איז דאס געווען, א חלק פון די מכירה איז דאס געווען, א תנאי, קומט דאך אויס אז יעדער איינער פארשטייט, איר איד, זאל זיך גיין לערנען פון דעם גוי, וואס האב איך מיט אים, ער איז א געהעריגע פוסטע גוי, און פאר דעם האב איך נישט מורא די איד וועט זיך גיין לערנען פון אים, און פאר דעם קען זיין אזא פאל איז רבי עקיבא אויך מסכים אז מען טאר האלטן אזא סארט מענטש, און פאר דעם זאגט רב פפא דו ווילסט זאגן אז דאס איז שלא כרבי עקיבא, לעולם קען זיין רבי עקיבא וועט מסכים זיין צו דעם אויך. דערציילט די גמרא אז אמר רב כהנא, רב כהנא האט געזאגט אז אמריתה לשמעתא קמיה דרב זביד מנהרדעא, ווייטער האב איך דער געדאנק געזאגט די ברייתא אז ס'קען זיין אפילו לפי רבי עקיבא געזאגט פאר רב זביד, ואמר לי האט מיר געזאגט נאכמאל די זעלבע זאך, אי הכי אויב אזוי כי אמרי ליה לרבי עקיבא בלוקח עבד בין השמשות ולא הספיקו למולו, פארוואס רבי עקיבא ווען מ'האט אים געפרעגט עוה נפש בן אמתך ווי קען דאס זיין, איז ער געקומען זאגן אה ס'איז דא א פאל וואס א ערל איז אויך ביי אידן, און וועגן דעם דארף מען אכטונג געבן לגבי שבת, ווען איך האב געקויפט פונקט פאר בין השמשות. קענסט דיך ענטפערן א לייכטן תירוץ, מ'האט געמאכט א מכירה, א חלק פון די מכירה איז געווען, מ'גייט נישט מל'ן דעם, א תנאי איז געווען מיטן מוכר, און אויב אזוי איז רבי עקיבא אויך מסכים. אויב אזוי פרעג איך דיר, פרעגט רב זביד לישנא ליה הא, וואלט מען דאך געדארפט ענטפערן דעם תירוץ, איז לכאו' די פאקט וואס רבי עקיבא איז געקומען מיט אזא אויסטערלישן תירוץ זאגן ניין מ'רעדט פון בין השמשות, איז לכאו' האט ער נישט געהאלטן פון דעם געדאנק וואס מ'וויל דא אויפברענגען אז ס'איז געווען א חלק פון די תנאי אין די מכירה. נאר די גמרא טענה'ט צוריק צו רב זביד ולטעמיך לישנא ליה הך, דו האסט דאך פריער אויכעט אנגענומען דעם אנדערן תירוץ אז מ'קען האלטן א עבד פאר 12 חדשים אויב האט ער לכתחילה געזאגט יא איך גיי מיטמאכן שפעטער טוישן זיין מיינונג, און מילא וואלט עס אויך געווען עפעס א וועג וואס מ'קען פארענטפערן די פסוק. און למעשה רבי עקיבא האט אבער נישט גענוצט דעם פס דעם תירוץ, ער האט נאר געזאגט א בין השמשות תירוץ האט ער גענוצט. אייוועלט קען נוצן אסאך א בעסערע תירוץ, אז ער האט חוזר געווען פון זיינע אייגענע ווערטער. אבער דו נוצט עס נישט. ער זאגט עס נישט. די פאקט אז ער זאגט עס נישט מיינט נישט אז ער פרעגט אפ, אזוי ווי דאס איז פריער מקבל געווען. אויב אזוי זאלסטו וויסן אלא חד מתרי ותלת טעמי קאמר. יא, נאר וואס? גראדע דארטן האט אנגעכאפט איינער פון צוויי אדער פון דריי טעמים אפילו. ס'קען זיין דו ווייסט פארוואס די תורה רעדט פון א ערל, קען זיין זייער פשוט, אדער ווייל מ'האט אים קויפט בין השמשות, קויפסט אים בין השמשות האסט נישט קיין צייט צו גיין מל'ען, אה אויב אזוי פיין האסט אים שבת געב אכטונג. קען זיין א צווייטע מעשה, ער האט חוזר געווען, לכתחילה וואלט ער געזאגט יא איך גיי ווערן, איך גיי טון, למעשה האט ער חוזר געווען, לפי רבי עקיבא געב איך דיר 12 חדשים. אדער יעצט אז ס'געווען א חלק פון א תנאי, מ'האט אפגעמאכט בשעת מכירה אזוי. און אויב אזוי באמת דא דריי וועגן ווי איך קען צוקומען צו א ערל, און באמת די אלעס קלאפט לפי רבי עקיבא. און פון דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, קען זיין די ברייתא קען אויך גיין לפי רבי עקיבא. דערציילט די גמרא אז יתיב ר' חנינא בר פפא ורב אמי ורבי יצחק נפחא, אקילעא דבי רבי יצחק נפחא, זענען געזעסן אויף ביי די porch פון רבי יצחק נפחא, ויתבי וקאמרי, מ'האט געשמועסט צוזאמען גערעדט דארטן אין לערנען, האבן זיי געזאגט אז עיר אחת היתה בארץ ישראל, ס'איז געווען איין שטאט, איין, יא, שטאט אין ארץ ישראל, ולא רצו עבדיה לימול, און די אלע פסי עבדים דארט האבן זיך נישט געוואלט מל'ען. וגלגלו עמהם עד שנים עשר חודש, האט מען געווארט ביז 12 חדשים, צו פרובירן convince ן און מאכן, נישט געגאנגען, וחזרו ומכרום לעובדי כוכבים, און למעשה האט מען אלעס צוריק פארקויפט, ענק ווילן זיך נישט מל'ען, לאמיר פטור ווערן פון ענק, מען האט אלעס צוריק פארקויפט פאר גוים. כמאן, זאגט די גמרא כי האי תנא דתניא הלוקח עבד מן העובד כוכבים, ולא רצה למול, מגלגל עמו עד שנים עשר חודש, לא מל, אויב האט זיך נישט געוואלט מל'ן, חוזר ומוכרו לעובד כוכבים. יעצט רבי שמעון בן אלעזר אומר, אין משהין אותו בארץ, יא, סא, אה, סא, סא די ערשטע שיטה האט יעצט געהאלטן, זאלסטו וויסן איך געב דיר 12 חדשים, און לכאו' דאס איז טאקע וואס זיי האבן געטון דארטן, אז וואס נאך 12 חדשים האבן זיי צוריק פטור געווארן פון דעם עבד. וואס מ'זעט דא בעצם איז אביסל אנדערש וואס מ'האט געלערנט פריער, וואס דא זעהט מען א חילוק צו ארץ ישראל צו נישט ארץ ישראל, ווי מ'וועט יעצט זעהן רבי שמעון בן אלעזר אומר, אין משהין אותו בארץ ישראל מפני הפסד טהרות. אז ער קריגט זיך און זאגט קוק אהער, וואס מ'האט פריער געזאגט מ'האט פרובירט צו קאנווינסן פאר 12 חדשים, דאס ארבעט נישט אין ארץ ישראל, יא אויף אנדערע פלעצער מעג מען דאס טון, אבער אין ארץ ישראל קען איך דאס נישט טון. פארוואס ווייל איך זאל האבן א גוי וואס איז א ערל און ער זאל זיך דרייען דא אין ארץ ישראל, ער וועט מטמא זיין טמאות, ער וועט מטמא זיין טהרות, ער וועט מטמא זיין תרומה. די הלכה איז ווילאנג לאמיר זאגן דער גוי ער איז א ער איז האט א דין ווי א פרוי איז גייט ער יעצט נישט מטמא זיין די אלע תרומה. די הלכה איז אבער ווען דו ביסט א עבד וואס איז א ערל גייסטו מטמא זיין תרומה. די תורה האט מיר געגעבן אזא דין אזוי ווי א אזוי ווי א בת ק, אזוי ווי א, אזוי ווי א זב, אין די מינוט האט ער דין ווי א זב, מאכט ער אלעס גלייך טומאה, און פאר דעם זיך דרייען אזעלכע מענטשן ארץ ישראל, האט רבי שמעון אלעזר געזאגט זאלסטו וויסן מען טאר דאס נישט טון, און פאר דעם די גאנצע 12 חדשים, דאס איז אלעס זייער פיין און וואויל, אבער נישט אין ארץ ישראל, היות דארטן איז דא אסאך תרומה, מען דארף אכטונג געבן, איז פאר דעם דו ווייסט קלאר אז ער גייט זיך נישט מגייר זיין, פארשיק אים ווער פטור פון אים און האב אים ווילסט אים נישט האלטן דא. יא, אוודאי דו קענסט זוכן עפעס איינער וואס זאל אים קויפן, דאס הייסט, דו ווייסט ער וויל זיך נישט מגייר זיין, דארפסט נישט פשוט ארויסווארפן, נאר זוך עפעס איינער וואס וויל אים קויפן, עפעס א גוי, ווי, נישט אין ארץ ישראל, פארשטייט זיך ערגעץ אינדרויסן. אבער אויף דעם לייגט ער צו, ובעיר הסמוכה לספר, דאס הייסט די שטעט, אפילו עס איז אינדרויסן פון ארץ ישראל אבער עס איז נעבן די border פון ארץ ישראל, אין משהין אותו כל עיקר, דארטן זאלסטו אים בכלל נישט האלטן, ווער פטור נעם ארויס פון דארטן, ווייל שמא ישמע דבר, וילך ויאמר לחבירו עובד כוכבים. פשוט א security האב איך מורא. איך האב מורא וואס? דער גוי האט זיך דרייען דארטן, דו זוכסט עפעס א קונה איינער זאל אים קויפן? ווער? א גוי? וואס? און דערווייל דרייט ער זיך דארטן ביי די גרעניץ פון ארץ ישראל צו זיין געפערליך, הערן סודות, צו הערן געוויסע זאכן וואס טוט זיך דארטן, פאר דעם ווער פטור פון אים וואס שנעלער, אבער ארויס פון דארטן, ווי יענע געגנט זאל ער נישט בלייבן. די גמרא גייט נאך איין זאך, און די גמרא גייט יעצט אריבער צו די גרים. און אויף דעם זאגט די גמרא, תני רבי חנניה בן רבי חנניה בנו של רבי גמליאל אומר, מפני מה גרים בזמן הזה מעונין ויסורים באין עליהן. אסאך מאל זעט מען דאס, די גמרא פרעגט בזמן הזה מיינט לאחר חורבן, האסט גרים, זיי קומען זיך מגייר זיין, זיי ווערן א חלק פון כלל ישראל, אבער דאך ס'גייט זיי שווער, ס'גייט זיי עפעס נישט, ס'איז די פרנסה, אנדערע זאכן, זיי האבן זייער זייער שווער צו פירן זייער לעבן, און לכאורה, ער וואלט געדארפט האבן די שענסטע און די בעסטע לעבן, ער איז געווען א גוי, זיך געקומען מגייר זיין, געטראפן דעם אמת, און אויף איינמאל זעט מען ס'גייט אים שווער. און אויף דעם ענטפערט די גמרא מפני שלא קיימו שבע מצוות בני נח. תירוץ איז, זאלסטו וויסן, ווייל היות בשעת נח געווען א גוי האט זיך האט זיך נישט אויפגעפירט ווי עס דארף צו זיין, שבע מצוות בני נח האט ער נישט געטון, קומט אויס איין מינוט, עונש דארף ער באקומען דערפאר. יעצט אלס גוי, זאגט דער אייבערשטער, הע, ווייסט וואס, איך האב דיר געגעבן דיין עונש ווי אויף יענע וועלט, דו ווייסט די קליינע מעשות וואס דו האסט יא גוט געטון, איך האב דיר געגעבן שכר, פאר דעם קענסטו האבן א גוטן לעבן דא, קום אויף יענע וועלט, דעמאלס וועסטו באצאלן פאר דעם. וועט מען פטור ווערן פון דעם גוי. מה שאין כן יעצט וואס ער איז געווארן א איד, וויל ער דאך האבן חיי עולם הבא, אויב אזוי מוז איך אים דאך געבן עפעס א punishment, עפעס מוז איך אים דאך צאלן אויף וואס ער האט געטון אויף דער וועלט בשעת נאך געווען א גוי, נו, מוז איך אים צאלן יעצט, אויב אזוי וועגן דעם גייט עס אים שווער. נאר רבי יוסי אומר, רבי יוסי האט עס נישט ליב געהאט, ווייל ער האט געטענה'ט, גר שנתגייר כקטן שנולד דמי, הייבט זיך אן א פרישע page, א גאנצע נייע זאך, כקטן שנולד דמי, און מילא זאל ער יעצט ווערן געשטראפט פאר אלטע זאכן, דאס קען נישט זיין. אלא מפני מעונין, נאר פארוואס טאקע גייט זיי שווער? לפי שאין בקיאים בדקדוקי המצוות כישראל, ווייל למעשה היות איז דאך גר צדק, די דקדוקי המצוות דאס פעלט אים, ער קען אמאל טוען אלעס פיין אבער די דקדוקי המצוות דאס פעלט אים, און היות ער פירט זיך נישט אויף ממש מיט די דקדוקי המצוות, אויב אזוי פאר דעם באקומט ער א עונש. אבא חנן אומר משום רבי אלעזר, לפי שאין עושים מאהבה אלא מיראה. די גאנצע וועג פון זיי behave ן איז, זיי טוען אלעס מיראה. כ'האב מורא פון גיהנום, כ'האב מורא פון עונש, כ'האב מורא וואס און מילא טוט ער אזוי, פירט זיך אויף ערליכערהייט. אבער די אהבה, די ליבשאפט, די נאנטקייט, די הארץ, די נשמה צום אייבערשטן, דאס האט ער נישט. און אויף דעם באקומט ער עונש. אחרים אומרים מפני ששהו עצמם מלהיכנס תחת כנפי השכינה. די פאקט אליינס איז געטראפן דעם אמת, וואס האט דיך גענומען אזוי לאנג צו ווערן א ערליכע איד? וואלסט געדארפט ווערן אסאך שנעלער א גר צדק. אה, ס'האט דיר גענומען צייט, אבער אזוי אויף דעם זאלסטו וויסן באקומסטו א עונש אויף דעם. אמר רבי אבהו ואיתימא רבי חנינא מאי קרא ווי זעה איך אזא געדאנק אז דא עפעס א שנעלקייט אין ווערן א גר איז נישט פארשלעפן דאס. אויף דעם ברענגט א פסוק אין רות, ישלם השם פעלך, ותהי משכורתך שלימה מעם השם אלוקי ישראל, אשר באת לחסות. באת מיינט כאילו ביסט שנעל געקומען. און וועגן דעם וויבאלד זעה איך אז דאס האט ער דערמאנט דארטן, זעה איך באת, און וועגן דעם זאלסטו וויסן וגומר, און וועגן דעם זאלסטו וויסן, האט עס עפעס א מורא'דיגע חשיבות, און יעדער איינער וואס פארשלעפט דאס, מאכט עס אביסל שטאטער, פאר דעם זאלסטו וויסן, האט עס א חסרון אין זיך, און פאר דעם דארפן זיי ליידער ליידן אויף די חשבון.